Язылы къая элни Къарачайны Теберди ауузундан кёчген тукъумла къурагъандыла: Боташлары, Ёзденлери, Къоркъмазлары, Салпагъарлары, Хубийлары, Къочхарлары, Байрамукълары эм башхала. Тийреде жер-суу кёп болгъаны себепли, элчиле малчылыкъдан сора да жерчилик бла да кюрешгендиле. Язылы Къая табигъатны ариулугъу бла, буруннгу эсгертмелери бла айтылыннгандан сора, бери туристле келип башлайдыла. Бу кёрген немегиз, Иссадан 2000 жыл алгъа фригиялыла деп бир миллет жашагъан былайда. Аланы табыннган жерлери. Къурман кесип, о ийнаннган затлары не эсе, о кюнню бегьлинде анга къурман кесип табыннган жерлериди былайы. Биз мунга Жазыл деген, Язылы Къая деп тюркчеде алай айталла. Къыйырларында да жазыуланы да кёре турасыз, эслегенсиз херхалде. О жазыула бюгюннге дери окъунмагъанды. Окъуннган эсе да окъунмагъанды деп алай айталла. Бизге не зат болгъанын да айтыргъа хич бир алим чыкъмагъанды эндиге дери. Ма бу кёргенигиз бу жанында, эслейсиз былайында. Была да ол миллетни сыйлыларыны, ёлгенлерини къабырларыды. Къаяланы оюп, дорбунла этип, алайда ёлгенлеге жатар жерле салып, кёлтюрюп алагъа неме этгенде, таби, аны къатына ичерге суу, аш, атыны сауутларыны да къатына салгъанла бу. Аферин, Толга. Бу да аллай жерди. Бу кёрген жеригиз да аллай жерди. Былайы бек уллу бир къалады, юсюне чыгъып къарагъан сагъатыгъызда, бек уллу бир къалады, Аллахны кесилигинден болгъан бир къалады, Аллахны этген бир къалады. Яни адамдан этип кюрешген жерлери тюл, кесилигинден болгъан бир къалады. Алайгъа чыгъып, алайда да, ёргеде да юйлери болгъан, жашау жерлери алайда болгъанды. Жаулары келип, тёгерекни неме этген сагъат, тутхан сагъатда, буланы суугъа энер жерле этгендиле, тюнелле этгендиле. Мердиванла ала жерни тюбюнден суугъа энип, алайдан сууларын да алып, жаула да ёрге чыгъалмайын, былайда эркин жашап тургъандыла. Энди муну аллында бир хую барды. Хуюну юсю бусагъатда къапалып турады, толтургъан да этген ичинде да. Былайларын жаула неме тутхан сагъатда, ары жанында бир жашау жерлери дагъы барды. Бу жерни тюбюнден алайгъа барып тургъанла деп айтыу да алайды. Кирсегиз, алайда да суу жыйылгъан жерле, ашлыкъ салгъан жерле, аллай жерлени да кёрюрсюз барып алайгъа. Алайда да аллай жерле барды. Бурундан жашагъан адамланы о кюнню берине жашар ючюн не зат кереклери бар эсе, этилген затла бусагъатда туралла. Да биз Тюркиягъа илк келген немелебиз, къарачайлылабыз. 1885-де Кавказдан чыкъгъандыла. Илк келген сагъатларында, кёрген жеригиз Эскишехир деп тюркче айтхан жерибизни эм мажал жерине, бюгюн эм мажал, Кёпюрбашы деген жерибиз эм мажал жер, алайгъа орун алтхандыла. О кюнню беринде алайдан суу озгъанды. Ол суу алайларыны батмакъ этип, ургъуй, безгек, къырла тебирегенлеринде, атлы чыгъаргъанла тёрт жаннга, жашар жер табайыкъ, биз былайда къуруп жокъ болуп кетерикбиз деп. Чычханладан бириси келип тапханды былайыны. Ма бу кёрген жеригиз уллу агъачла болгъан. Муну аллында да къаяла кёрюнмей эмишди келген сагъатларында. Былай бек уллу агъачла болуп, бу къаяла кёрюнмей эмишди агъачладан. Ол агъачланы табып, бу табиатны ариулугъун кёргенлеринде, Кавказны табып къойдукъ деп, къууанч этип, агъачла чырмалгъан этгендиле. Таурух айтыу алайды. Дагъы сора агъачны бек сюйгенибизден болур, кесе-кесе да бир аз да азалтханбыз, амма гене эппей да неме барды, яни. Табиат ариулугъу да барды. Мен былайда 1961-ге дерчин былайда жашагъанма да, 7-8 жылыбызда айырылгъанбыз былайдан. О кюнню беринде 360 сан жашайды былайда. Адам барды, 360 адам барды. Энди таби, генч къауум, жаш тёлюле былайда турмайды, жашамайдыла. Гырджынларыны табабыз деп, тёгерекге чачылып, былайда бусагъатда 40-50 сан бармы, жокъму да, аллай бир адам барды. Аллай бир адам. Энди Кавказда бармы, жокъму да, аны билмейме да, Тёнгерткюй деп, томрауладан, уллу къалын томрауладан, ол сагъатда айтдым я, кёп уллу агъачла бармыш да былайда деп. Ол томрауланы кесип, юст-юстге къалап, андан этген юйлери барды. Жыгъыла тебиреген, таби, 1885-де къач жыл болады? 115 жылмы болады? Аллай бир замандан бери сюеледи. Сюеледи. Ол юйде сюеледи. Неме къалмады, юлгюсю къалгъан да болмаз. 2 джыл сора келсегиз, белки, аны да табарыкъ тюлбюз, джыгъылыб, аны да табарыкъ тюлбюз. Аны тартыб да былай бир немеге, аршивге салсагъыз, бизден сора келлик тёлюлеге да бурунда джашагъан сагъатда быллай юйле къалагъанла деб кёргюзтюрге этме болур, яни. Язылы къаяда табигъат Кавказгъа бек ушагъаны ючюн, хар джыл сайын бардырылгъан Нартланы той кюню деген миллет байрам кёбюсюне мында этиледи. Турциягъа Кавказдан келген мухаджирлени, аланы ким къайсы миллетден болгъанларына къарамайын, барысына да черкесле деген атны атагъан эдиле. Мармара университетни профессору Мерал ханум 1994-чю джылда Стамбулда окъугъан кавказчылагъа былай айтхан эди: «Тюрк къралны ичинде, аны тилинде черкес деген сёз кавказлы мухаджир деген магъананы тутуб келгенди. Тегей черкесле, адыг черкесле, чечен черкесле, къарачай черкесле, малкъар черкесле, абазан черкесле деген бла къалмайын, гюрджюлени, эбзелени, абхазлыланы барысына да, Кавказдан кёчген ким болса да, черкес деб къойгъандыла Туркияда». Мухаджирле уа, артда аланы туудукълары да бир-бирлерине кавказлыла дейдиле. Ала бир-бирлерин бек тутхандыла. Бюгюнде уа бошууда да, къууанчда да бирге боладыла.